A fáiste, Tá thar bheith sásta gúil an deise agam láirtlibh salascapan si bhar ó leitheanta siad an saora. Nach et an tréimh si bheagan le roiint mí sa nús. Tíim amach go rah si bhna bháid gobar libh sa bhaile le cáró úr muntóra agus úr dismóra, mollim sibh. Ní bheith sé ráda sa le meis sibh a ráis si deanta úr gáda sa ríis tá súlam. Idir seo agus sin, buin solta go spórt as an saora atá amach róibh. Is cuimhin lim go má leitheanta scoile féin na blianta fada ó hin. Is anna cohiag mag rád an lethóracht agus den éliacht. Tá na dáanta a dála merscar fósam ceann, agus is ionta gan mánaí an éliacht chun an cruthiocht agus an sálaíocht a scuile séir. Is brálum an dán seo le líom phláirte. Fear tógach siar na héileán áran ach a caformhór mór a séla maileach lia, Sasanna agus na Stádaontaithe. Bhís anatócha leis an dúlra, agus le las cosmúinta na tíre seo. Is dáin álan í seo le mé, I bhuirim chorá idir an túdar agus na blátha creice, agus is mothúrim se conas ar féidir le meón duine amháin, mada le saoil duine eile, a bheith go thumláin mí ceart. Na blátha creice líom phláirte. Dúirt mé leis na blátha nach súra an áta fór sibh le bheith déanamh éir. Teanta súsan seo le brúch na haile. Gan fóibh ach an cloch glas agus salachar na néin, áit bhratach, lánan le ceol agus farga cáite. Ní scart an grínan seo lún go sarin le glundar a choráirih. Dúirt na blátha creice, is cuma linna stór, tá muid faoi gríocht a ceol de farga. Sin é a fáiste, gur míle maithacha, fan sláán agus sonna.